The three symbols ezilapha kwesi sicatshulwa ezibonakalisa indlela uYesu abathande ngayo. Mhlawumbi le iluthando ayikho magameni lonke ixesha. Ngamanye amaxesha ikwi-symbols. Ya, mhlawumbi nabantu bafuna uloko bexelelwa yonke into uba bayathandwa. Mhlawumbi ayikho magameni okokoko le nto. Read the symbols. Read the signs. Ndithetha le ndithethayo. Love displayed. Ebathandile, wabathanda kwade kwaba sesiphelile. So iMaundy Thursday namhlanje silungiselela ke ukubheka ePasikeni ngomso kwinkonzo ke yasemnqamlezweni. Kodwa masiconclude le nto engathi yi-summary eyenziwa ngulo mbhali, wabathanda kwade kwaba sekuphelile. Sivale nje loo ndawo ukwenzela okokuba sizawugqitha ke ngoku sijonge okulandelayo. Kodwa ngoko kukaJohane usibeka kwimibandela yokugqibela eyenziwa nguYesu kubafundi bakhe. Emveni kokuba kuYohane esixelele esibonakaliswe indlela uYesu abathande ngayo abafundi bakhe, uthi kude kwaba sekugqibeleni. Yaba ngumzuzu wokugqibela kuye ebonakalisa uthando lwakhe kubo. Ngamanye amazwi uthando lwakhe kubo aluphelanga esithubeni, akhange luphelelwe kungekafikwa apho kubekwa khona, kude kwaba sekugqibeleni ngokukaJohane. And so one of the symbols ezisibonakalisa okanye uYohane sibonakalisa ngazo okokuba uYesu wabathanda kwabasekugqibeleni sesi siganeko okanye le symbol yokuhlanjwa kweenyawo, the washing of the feet. Sawufunda into yokokuba kwiministry yakhe uYesu i-understanding yelizwe uyayiguqula ijongise ezantsi. Indlela enza ngayo izinto yile yokokuba nento ekuthiwa zii-taboos apha ekuhlaleni ubonakala esenza zona. Umzekelo, nangu emangalisa abafundi ngokuthi atye nabantu abangaboni. Nangu emangalisa abafundi okokuba ahambele abantu ekungalindelanga uba angafumaneka phakathi kwabo. Usuka enza into ezingenziwayo. And so namhlanje ekubonakaliseni uthando lwakhe kubafundi, kuthe kuncokolwa apha, wasuka wathatha itawele nesitya wabhinqa, wabheka ezinyaweni zabafundi bakhe, wabahlamba unyawo. And uyenza loo nto kwi-context apho abantu babehamba ngeembadada eluthulini. Loo nto yayidala okokuba iinyawo ezi zingcole, kunyanzeleke okokuba umntu xa efika endlini azihlambe iinyawo zakhe. Okokuba akazihlambi kuyelela isithatha vasezinyawo. And therefore, ekubathandeni kwakhe, ubathande to a point yokokuba abe sisithatha, athi inguye okumele okokuba uhlanjwe iinyawo, wazihlanjwa. Ubathanda kwakhe, ubathande kwade kwabasekugqibeleni. And so into esiyibonayo apha now, it is the master becoming the servant. Ngoba ngumsebenzi wezicaka, ngumsebenzi wabantu abangezonto apha ekuhlaleni. Abantu babezivasa iinyawo zabo okanye kuthunyelwa amakhoboka, kodwa wabahlamba ngokwakhe. Mamela uPetros emangaliswa uthi zihlanjwe nguwe na Nkosi iinyawo zakho, ngoba uyayazi okokuba ayiyonto yalapha leyo okokuba ibe nguye ohlamba iinyawo. Yile nto kuzukuzo mna zihlanjwe nguwena iinyawo zam. Wathabatha itawuli wabahlamba ke iinyawo. Awugqiba bathe begqitha kuhlanja iinyawo abafundi bakaYesu basebhizi yingxoxo yokokuba apha phakathi kwethu kaselungekho ngubani omele ukuba mkhulu. Ngabantu abafelisa ukuredecide, ababona okokuba lixesha lentobeko eli, ayiloxesha lokuwariseka zizikhundla nokuba mkhulu ezi, lixesha lentobeko. Ngubani omele ukuba mkhulu? Wasuka wathi uYesu ofuna ukuba mkhulu makabe ngumlungiseleli wabanye, makabe sisicaka. So we see a master becoming a slave at a time apho bekumele okokuba uba nepride, kuthiwa uyakhukhumala, ngoba uthi uJohane wayeyazi ngeli xesha okokuba ubuya kuThixo esiya kuThixo. Ngamanye amazwi uyawugqiba umsebenzi ngoku, uyagoduka. Bekungekho sidingo sokokuba usenza imisebenzi yentobeko, kodwa wathobeka. He had supreme humility when bekulindeleke okokuba abe nepride ngenxa yokuthanda abazalwane. In a context apho abantu bebebegadile isidima sabo njengathi nje, ngoba isidima sethu sigadile. Nangoku awunawuthuma nabani apha ecaweni enze noba yintoni. Funeka uyazi okokuba isidima sakhe sindawoni xa umcela okokuba makayenze. Kunjalo nje angangayenzi okokuba ingathi izawubeka ichaphaza isidima sakhe, kodwa uYesu akaxabisa sidima kwabahlamba iinyawo. Ubathandile kwade kwaba sekugqibeleni. Sayini yokuqala, isimboli yokuqala leyo. But okwesibini xa usehla nesa sicatshulwa, the second symbol is in the sharing of the meal. Babheke esidlweni kunye nabo. Xa fika kwesi sidlo, khumbula ke ngoku ngokuba uyakonektha ngoku uYesu apha esi sidlo nePasika ukusuka kwi-Exodus chapter 12, esikhumbuzo kokuba this is a meal of liberation. Sisidlo lesi esadliwa ngobo busuku, kuthiwa bazalwane yityani buphuthuphuthu ngoba kudliwa kokugqibela apha namhlanje. Apho sibheka khona sibheke Kanana. And therefore he connects the present with the past ukwenzela uba kube ne-future. And the meal says, kwakutshiwo phaya xa inikwa kwi-Exodus, kwathiwa indlu nendlu ihlaba ixhwane layo. Kodwa kuba indlu inabantu abambalwa iye kubamelwane okanye esihlobeni ukwenzela okokuba badibane ngexhwane. This points to a family. Itsho le mini. And therefore uYesu ke ngoku xa ebheke esidlweni nabo uthi kwabazalwane, emveni kokuba ndandinilande ezintlanzini bazalwane for 3 years nihlala nam, we are a family. And therefore Let's share the meal. We are a family. Siligazi linye apha. And therefore, okokuba this is a family, loo nto bazalwane yenza okokuba ke ngoku laa mcimbi wokungcatsha owenziwa nguJudasi ube neweyithi, ngoba akangcatshanga umntu angamaziyo apha, ungcatshe lowo omdiklere ngokokuba ungowekhaya. Akangcatshanga stranger, because this is a family. Siligazi linye. And so ngoko kuJudas, uYesu apha ungcatshwe ngowethu okokuba ungcatshiwe, because the meal represents the family. Yiloo nto yenza okokuba kungcatshwa kube namandla. Ngulowo bendisitya naye isonka ondingcatshileyo, ngulowo endithe simntu mnye, ndinguwe undim, akukho mna ngaphandle kwakho, kungekho wena ngaphandle kwam. We are a family. And so kwesi sidlo uYesu ubethelela loo ndawo yokokuba we are a family. Kodwa mvena ke sizisa esi sidlo, akakhombi kuye apha esidlweni, uyabakhumbuza okokuba esi sidlo asiqali apha kum, sisuka naso kwi-Exodus, kwisimiselo sepasika. This is a meal of liberation. Sisidlo esi sokuphuma, sisidlo esi esathi ngalamini eYiphutha kwathiwa anizuba ngamakhoboka ngonaphakade, ifikile imini yenkululeko. And therefore eso sidlo sithetha loo nto. But okokugqibela, the last symbol elapha kwesi sicatshulwa, it is the genuine brotherhood ebonakaliswa nguYesu, ubuzalwane obunyanisekileyo, ubuzalwane bokwenene. Ngoba apha kwesi sidlo uYesu uhleli noJudas, eyazi okokuba lona seleyisayinile i-deal phangaphandle. Into ayilindileyo ngoku kokuba iyofezekisa, anikwe i-envelope yakhe agoduke. But genuine brotherhood, mamela, the genuine brotherhood kaYesu ngokwemazi okokuba ulapha njengesiqu, kodwa intliziyo yakhe ikwela cala, akamgothe esidlweni, watya kunye naye. That is genuine brotherhood. Ngoba xa ungumzalwane wokwenyani, notshawalo lwakho uba ngathi awazinto ngokuzazi, ube sisidenge ngexesha kuncokolwayo, uyazi okokuba akathethi le nto ayithethayo, into leyo uthi asikho kuloo nto. That is genuine brotherhood. Xa uyifunda laa nto kuLuka 22 verse 48, kusetyenziswa i-noun ne-verb phaya e-indicator into epointa to the interpersonal relationships phakathi kwabo aba bazalwane, echaza okokuba nangeli xesha uYesu esithi apha phakathi kwenu omnye uyakundingcatsha, sinihlambile kodwa anihlambekanga nonke, bamane ujongana, kodwa ngenxa yobuzalwane obulapha abaqondi ukumngcatsha kaphuma pha phakathi kwabo, ngoba lo mzalwane, he was a real hypocrite. Thetha le nto ithethwayo la thetho le, ngokuyazi uba andithethi leyo, thetha le nto ithethwayo. Xa kujongwana kuba ngubani, xa kumane kuthiwa ingaba ndim na Nkosi, naye uJudas uthi ingaba ndim na Nkosi. Xa kusothukwa apha naye uyothuka, xa kujongwana naye ujonga abanye, kodwa ngaphakathi uyayazi. Kunjalo nje bekufundile uba xa uYesu emane esithi anihlambekanga nonke, uyayiqonda uba kuthethwa nawe, ngoba yena uyayazi. But ke the interesting thing kwesi sicatshulwa is that uJudas uyayazi noYesu uyayazi, and uJudas uyayazi uYesu uyayazi, noYesu uyayazi uJudas uyayazi. Yes, Father. Abantu abangaziyo apha ngabanye aba, but the two of them bayayazi. So omnye uyayazi uba nomnye uyayazi. Ayizomeko zethu eziya kweza circles sibhilonga kuzo. But genuine brotherhood yeyokokuba nangomzuzu wokugqibela. And so genuine brotherhood apha yile siyibona kuYesu yokubonakalisa uthando kumngcatshi wakhe. Kodwa the false love, false brotherhood yile siyibona kuJudas ukuba siyamazi okokuba akathethi le nto ayithethayo. And so maybe the question, maybe the call apha is that xa ndigqibezisa, let us be genuine brothers and genuine sisters to one another. But maybe let me say, be careful of leaning ungqiyame ngabantu ngenxa yale display abayenza phambi kwabantu, wawungabikho abathethi loo nto. Ume nabantu kanti abazuma nawe emfazweni. Ume nabantu kanti mhlazadini iingalo zakho abazosiphakamisa bakuxhase. Baxele uAaron noJoshua. Be careful. Be careful of what you assume to be a brother or a sister. Kanti these are fake friends. Abayiyo le nto abantu bacinga bayiyo. But maybe let me ask this question, ukwenzela umntu azijonge yena. Are you a genuine friend? Kwaba bantu bathi uyitshomi yethu. Are you a genuine friend? Are you a genuine brother? Are you a genuine sister? Bangoyama nakuwe. Bangaqiniseka na okokuba naxa bengekho bona kwezaa ndawo kuthethwa kuzo uzawuma kwicala labo. Ngoba abantu abaninzi apha balinyezwe ngabantu abangecingi okokuba bakwicala labo. Bathi xa bevayo into ezithethwayo babambelele esilevini kuthiwe hayi bo khandicinge okokuba nguye. Zingqolefa zilapha ezo. You too, Brutus. Nawe na Brutus. Nawe na Brutus. And so, isimbolo esithathu leyo. Let us go and be genuine brothers and sisters. Wabo. So we are called to improve our brotherly sincerity. Nyaniseke kwaba bantu bakuthembileyo. Ingathi kanti nonqumo olunqumayo ulinika nje ke phambi kwakho, awuflatheli uba yinito. So uYesu usifundisa apha the genuine brothers. Wabathanda kodwa kwaba sekugqibeleni. Uthanda abantu apha nguJudas namhlanje oza kumngcatsha, kodwa ukusuka eGetsemane izawuba ngabafundi bakhe abanye abazobaleka bangabikho. Emlilweni izawuba nguPetros ozawuthi ningandibuzi ngaloo mntu, andazi loo mntu, nindidistance kwinto naloo mntu. And therefore kodwa the genuine brotherhood ithanda abantu abanjalo. Ngakanti uhamba nabantu apha kuthiwe esithi itshomi yakho nje, uthi hayi mna ndiyambona nje uba emane ndifowunela. Ndiyambona nje ubemane ekhomenta kwi-status zam, otherwise mna akangomhlobo. Phakathi. Amen.